Ntxoo Ntxoo, cas nej muaj plhus luaj na? Niam, niam hlub koj dhau os, cas koj tej tub tej nyab noj haus cuag li tsis muaj koj nyob saum nej lub rooj mov ko li os. Ob, me leej nus Ntxoo, kuv xa ob peb lo lus no rau koj na. Kuv tsis yog cem koj, tab sis kuv hais ob peb lo lus no rau koj. Puag xyoo 2018 kuv pom nej ob kwv tij tuaj hu nkauj rau Điện Biên Đông, zaum ntawd kuv mus nrog peb hu nkauj ua ke ntawm ib lub sab phiaj. Peb hlub nej heev os, nej ob kwv tij yog ob tug pog taub ntsia nej txom txom nyem tshaj plaws. Mas peb Hmoob Nyab Laj mas nyiam caum nej muab nyiaj, nej ib leeg auv ib lub hnab dub dub khaub khaub hlab, mas lawv nim muab nyiaj pawg lug rau nej. Kuv tus kheej kiag kuv muab nej ob kwv tij ib leeg 200 txhiab. Qhov ntawd qhov kuv nyuam qhuav pom kiag nej tom kev xwb, ho nyob tag kis tag kis nej mus hu nkauj rau sab phiaj kuv tseem muab thiab na. Hnub no kuv los hu hais ob peb lo lus xyov koj puas nco kuv lawm, tab sis kuv hais rau koj na, me leej nus, koj yog koj niam ib leej tub. Koj nyuam qhuav yuav poj niam los tau ob nyuag hnub no koj tseem tsis saib koj niam li lawm ntag hos. Ua cas noj mov es koj yuav ntsaws koj poj niam ib diav ob diav, koj yuav tsum tais ib tug rau koj niam saib mas. Koj poj niam es nyuam qhuav los yuav koj tau ob peb nyuag hnub xwb cas niam muaj plhus luaj koj lawm hab. Xyov nej lauj. Txoj kev hlub no nej ua neej nyob peb ua neej nyob ces poj niam txiv nej sib yuav lawm ces sib hlub yog ib txoj kev zoo tshaj plaws. Tab sis muaj ntau ntau lub sij hawm los rau nej sib hlub sib nyiam na. Tsis yuav tas nej yuav los sib hlub sib nyiam kiag rau koj niam rau ntawm nej rooj mov rau koj niam pom kiag na. Tu siab dhau niam, koj puas xu siab rau koj nkawm tub nkawm nyab ko? Txawm nej yuav sib nyiam, koj yuav nqos kuv ib tog zuj zus, kuv yuav yaim koj ib tog zuj zus mus los muab lwm lub sij hawm los sib pub rau mas. Es ua cas es yuav mus muab kiag lub sij hawm ua noj mov es yog tias tshuav koj niam xwb, tshuav koj txiv nej tseem ua li ntawd hab los? Xyov kuv tsis paub xyov nej xav li cas, nej ib txhia idol na es nej yuav mus ua tau tej qhov xuaj los. Peb nej nyob muaj qee leej qee zog peb kuj txawj ua txhaum, txawj ua tsis zoo rau lub ntiaj teb no cem peb thiab, tab sis peb txawj kho kom zoo na. Ua cas kuv pom nej es txhaum tag los txhaum tuaj, phem tag los phem tuaj, qhov tsis tau tag qhov tshwm tuaj na yom. Noj mov es yus niam nyob qhov ntawd qhov muag ntsais tuj taub es koj tseem yuav ntsaws kiag ib diav kuv qhov ncauj, kuv ntsaws kiag dab koj qhov ncauj, nej ob leeg noj nej qhov muag dub nciab ho koj niam es ntsia nej tuj taub es koj tais, koj puas pom hais tias koj tais nqaij tais zaub rau koj tus poj niam, koj niam ntsia ib tug txom nyem ntsuav na. Ntxoo Ntxoo, koj niam muab txoj sia, muab lub hlwb, muab daim nqaij daim tawv, muab laj lim tswv yim rau koj, koj thiaj muaj hnub no na. Koj yog ib tug txiv neej, koj saib tau koj niam yug koj ces koj thiaj li muaj tsim txiaj rau kwv tij neej tsa, koj thiaj muaj nuj nqis rau koj tus poj niam. Ho koj niam nyob kiag qhov ntawd es koj tseem saib tsis taus koj niam, koj tseem tsis hlub koj niam, koj noj koj pub koj tus poj niam, koj hais rau koj tus poj niam nej nyiam hais ib diav koj ntsaws kiag kuv qhov ncauj, kuv ntsaws kiag koj qhov ncauj, koj tus poj niam nyiam tshum kiag mov rau koj lub ntim tab sis koj niam lub ntim twb tsis muaj mov na yom. Es koj niam ntsia nej ib tug tu siab ntsuav, nej puas paub na? Ua li ko nej tseem muab tso saum huab saum cua hab. Kuv hais na me leej nus, koj tus poj niam ko kuv tsis paub tias koj tham thaum twg, tab sis ua ntej thaum koj ci nej sib tso lawm koj tham ob peb tus, koj twb coj ib tug siab siab ceg los es lawv muaj ua xov xwm tam sim no na, Zeb no na, mab Zeb los mos Zeb no na. Es nej tsis sib yuav tau muaj ib as thiv xwb ces koj tseem mus coj kiag tus ko los, kuv xav tias nej tsis tau sib swm txog maib kaum pob. Peb sib yuav txawm tias sib swm npaum cas los koj thiab kuv xwb los nyob ua ke mas txaj muag niam txiv tshaj plaws. Peb mus yuav txiv ntev tag npaum no lawm txog peb tus txiv hnub yug na, peb yuav tej qhov khoom plig loj li loj, tsheej muaj tsheej txhiab dollar los tsheej ib ob txhiab dollar thiab peb coj los pub rau peb tus txiv hnub yug na. Es peb tseem txaj muag, peb muab rau nws los peb tseem zais zais, peb tseem tsis pom peb niam peb txiv pom, tsis pub peb niam txiv pom na. Es ua cas es nej es yuav mus sib hlub tau qhov uas muaj plhus tag npaum ko li na? Ntxoo, koj tus poj niam txawm hais tias tsis paub cai koj yuav tsum hais ne, koj yuav tsum saib taus kuv niam, kuv niam tseem nyob ntawm no. Ho kuv hais cov lus no rau koj tus poj niam na, txawm hais tias Ntxoo ho tsis paub cai los koj ua ib tug nyab na nyob hauv lub tsev ntawd, tus nyab no tag sim neej nws tsuas yog ib tug qhua xwb, tsis yog ib tug thawj coj nyob ntawm lub tsev na. Yus noj yuav haus yus yuav tsum saib taus tus niam thiab txiv, niam pog txiv yawg mas yog ob tug uas yus saib kom loj tshaj plaws. Es tus niam yug tau yus tus txiv no yog loj li lub ntuj thiab daim av na. Ua cas nej noj es nej yuav koj ntsaws kuv, kuv ntsaws koj na? Ntshe hais txog qhov uas nej nce saum txaj ntshe tej zaum nej twb tsis zam nej niam thiab pob. Los hais li no xwb os. Nej leej twg pom tias ob tug ua li no rhuav plhu dhau lawm, lawv ua li no pab lawv niam tu siab dhau lawm, xwm kuv no ces nej pab share khib video no mus kom txog lawv. Hauv qab ntawm no no tsis yog kuv cov tshuaj haus kom zoo looj ntxwv. Es leej twg ho xav tau tshuaj zoo looj ntxwv no los ho message rau kuv los tau na, ua tsaug ntau ntau. Thiab tus me leej nus Ntxoo na, kuv hais tias koj yog ib tug idol, ua dab tsi dab tsi dab tsi, yus txhaum ib zaug xwb tau lawm, tiaj teb cem yus ib zaug xwb tau lawm, tsis txhob kom ntiaj teb muab yus cem mus cem los cem mus cem los. Ob yog tej thaum nej ntaus cuam los nej tseem muab koob thaij coj los thaij rau nej mam ntaus cuam thiab. Tej thaum nej quaj quaj nyiav nyiav, qhov no tshwj xeeb yog yus txoj kev lwj siab mob siab tshaj plaws, yus twb tsis pom qab hu ntuj hu teb los nej tseem nco hais tias nej yuav mus muab koob thaij coj los thaij nej rau nej mam quaj mam nyiav, mam li hu ntuj hu teb, nej mam li hais txog nej txoj kev mob thiab mas kuv tsis paub xyov nej thwj nyiaj npaum li cas thiab na. Looj ntxwv thiab qhov ntsej nrov mas yog ib kab mob. Luag hais me, hais hum koj tias ntub qaug koj vim koj tsis hnov. Luag hais nrov koj hais tias tsawm koj. Qhov ntsej nrov qhov ntsej looj ntxwv lawm tsis hnov, tsis hnov 10 xyoo 20 xyoo 30 xyoo los siv cov tshuaj ntawm no pab tau na. Kuv yuav los tso ib qho pov thawj rau nej sawv daws tau mloog. Thuốc ù tai thì mọi người cũng bảo hiệu quả lắm em ạ, nhưng họ chưa uống hết. Tus niam tij ntawm no mas yog ib tug niam tij ua hauj lwm teb chaws nyob rau peb lub tỉnh Sơn La. Nws yuav tsib liệu trình kia na, tsib liệu trình xa mus rau nws cov người thân, ib yam nws cov tuab neeg hauv tsev, nws tus kheej kiag los muaj, nws tus niam ntxawm los muaj, nws tus nyab kwv los muaj, leej twg ne muaj qhov uas looj ntxwv thiab pob ntseg nrov. Nej leej twg ntsib qhov teeb meem hais tias pob ntseg nrov nrov, nrov nrov nrov, nrov tsis paub tias yog tim dab tsi, nyob qhov kws luag nyob lom zem ntws los nyob ib pliag xwb koj nyob tsis taus, ho mus nyob qhov uas koj ib leeg xwb los koj tsis hnov lwm yam nrov lawm no ces nws haj yam nrov heev ua koj nyob tsis taus. Tshwj xeeb mas nrov rau thaum uas hmo ntuj es lawv lwm leej lwm tus pw tag tshuav koj ib leeg xwb na. Ho cov nrov li no nrov nrov li ib ob lub hlis mus txog ib ob xyoos cia li looj ntxwv lawm. Tej thaum luag hais koj tsis hnov, tej thaum luag hais nrov koj tsis hnov, tab sis tej thaum luag tham ntxhi tshum chim xwb koj ho hnov. Es ua rau koj paub hais tias muaj ntau ntau kev nyuaj siab tshwm sim ntawm koj lub neej. Peb ua neej nyob lawm yog tias ib hnub twg koj lub qhov ntsej tsis hnov lawm, ces tseem phem tshaj tus neeg dig muag lawm thiab. Tus neeg dig muag yog lub qhov ntsej nrov ces luag hais li cas los koj twb paub na yom. Ho tus neeg uas muaj lub qhov muag tab lub qhov ntsej tsis nrov ces lub qhov ncauj tseem ntxi npaum cas hais zoo npaum cas los koj tsis paub tias lawv cem koj li cas thiab lawv hnyo koj li cas. Lawv twb tias lawv yuav nqa riam tuaj muab koj hlais caj dab no ntshe koj twb tsis niam paub na yom. Lawv muaj ib qho qab tshaj plaws lawv hu tias los peb noj no los ntshe koj twb tsis paub tias yuav mus nrog lawv noj. Kuv tus kheej kiag kuv twb ntsib qhov ntsej nrov ntawd los rau qhov ntsej looj ntxwv ntawd pab tau kuv zoo lawm. Ces nej leej twg ho xav tau qhov no ces cov tshuaj no ces tsis yog kuv yuav coj los mus na, cov tshuaj no ces yog ib tug nyob rau, ib tug niam tsev nyob, ob tug niam tsev nyob rau Điện Biên yuav na. Ces ib xuv li no nws muaj tsib hộp na. Ib xuv li no yog ob tug niam tsev yuav, hauv no muaj 10 hộp na, hauv no muaj 10 hộp. Ces tsib hộp no ces yog ib liệu trình txaus koj haus ib lub hlis, tus nqi yog 2.800.000 nyiaj Nyab Laj. Nej leej twg pom thiab leej twg paub tsis xyeej kim li yuav, xws li tus niam tsev uas nws twb yuav lawm nws hais rau kuv tias, o, kuv twb pom lawv yuav tau koj cov tshuaj ho zoo them na, tab sis kuv muab koj lub plhaub tshuaj ko coj mus nug tag nrho peb cov tsev kho mob thiab tsev muag tshuaj hauv peb lub xeev no tsis muaj li, koj yuav qhov twg? Kuv thiaj li tias kuv tsis yog tus zom os, tab sis mas nej tsis paub xwb. Tshuaj no tsis yog hais tias tus twg ua tau tawm tshuaj los lawv yuav tso coj los muag rau saum huab saum cua phi li pha la. Tsis yog tias yam tshuaj twg los yuav muaj muag nyob ntawm tsev tshuaj. Feem ntau cov uas hiệu thuốc na, es lawv muag tshuaj es muaj ntaub ntawv teb chaws, ces lawv cov tshuaj pheej pheej yig xwb, tab sis nej haus tag tsheej kilogram los twb tsis zoo, haus peb plaub lub hlis tsis zoo. Ho feem ntau cov tib neeg uas cov tshuaj tsis tau tawm saum huab saum cua ntau ntau ces lawv muag kim na, tab sis mas lawv cov tshuaj zoo heev, vim tsev tshuaj teb chaws no mas teb chaws muab nyiaj rau lawv ua vauv, mas lawv muag cov pheej yig xwb. Teb chaws ua tshuaj rau lawv, tab sis mas teb chaws cov tshuaj muaj cov zoo thiab cov tsis zoo. Ho cov tib neeg uas cá nhân tư nhân lawv ua tshuaj no mas lawv ua tau cov tshuaj zoo heev na. Haus zoo tiag tiag, haus plaub hnub xwb hnov tias zoo lawm na, haus plaub hnub mus txog tsib hnub twb, tus twg tsis haum no ces kuv yeej tsis paub, tab sis txij thaum kuv haus kuv zoo lawm lawv sawv daws los nrog kuv yuav coj mus haus. Ces lawv yeej hais rau kuv, tus haus tsib hnub los hu tuaj, tus haus 10 hnub los hu tuaj, tus haus peb hnub xwb los twb hu kuj tuaj. Lub ntxwv yog koj raug pob zeb tsoo raug ntog es koj mob taub hau koj li lub ntxwv, lossis koj tsis muaj mob dab tsi nyob nyob koj pob ntseg los nrov koj cia li lub ntxwv, lossis koj pob ntseg tsis nrov tab sis nyob nyob koj cia li lub ntxwv lawm los siv tau tib si. Poj niam txiv neej tau tib si, me nyuam txij li 10 xyoo nce mus tau tib si na. Leej twg xav tau no los hu kuv tus xov tooj 0854231295 kuv mam li teb nej los tau na.